Mat hire Cakes, Scones a Biscuits hat England eigentlech schonn ëmmer eng immens ausgeprägte Bakkultur, mee an de leschte Joren huet sech hei e regelrechte Baktrend entwéckelt. Hei zu London ginn et och ëmmer méi Geschäfter, wou ee léiert Kuchen ze dekoréieren. Ups, ech mengen ech sinn zwar besser am Baken. Carrot Cake ass zu London ee vun de beléifteste Kuchen. U sech ass et keen traditionellen englesche Kuch, well e jo aus Amerika kënnt, mee dat ass jo elo egal. Et ass witzeg mat Wuerzelen eppes Séisses ze baken, mee se ginn dësem Kuch eng perfekt Textur. E weideren Trick fir d'Konsistenz ze perfektionéieren ass Ananas aus der Béchs. An dee gëtt elo zesumme mat enger Handvoll Nëss kleng gemaach. Nodeems ech d'Eeër cremeg geschloen hunn, kënn elo nach 200 Gramm brongen Zocker derbäi. E Carrot Cake gëtt traditionellerweis mat Ueleg gemaach, well d'Amerikaner léiwer domadder baken. Elo kann ech déi dréchen Elementer mëschen. Bei d'Miel kënnt e bëssen gedréchent Kokosnoss derbäi, e klenge Féngerche Salz, Bakpolver an eng gutt Portioun Kanéil. Dat kënnt elo alles bei d'Eeër-Zocker-Mëschung derbäi. An ech hiewen och nach d'gerappte Wuerzelen drënner. An och net d'Nëss an den Ananas vergiessen. Sou, an dann ass den Deeg scho fäerdeg. Während där Zäit këmmeren ech mech ëm mäi Frosting. Dofir brauch ech Botter, Cream Cheese a Pudderzocker. Südlech vun der Thames kritt een déi beschte Vueë vun der Stad. London an Touristen kommen immens gären heihinner spadséieren, well vun hei aus gesäit London wierklech aus wéi an engem Billerbuch. Hey! Na, wollen wir ein bisschen bummeln gehen? Ja klar! An England kritt ee beim Téidrénken ganz oft e Botterkichelchen derbäi. A Shortbread kënnt eigentlech aus Schottland an et ass esou einfach dëse Kichelche selwer ze man. U sech brauch een nëmmen 3 Ingredients fir Shortbread ze maachen, Botter, Miel an Zocker. Méi einfach geet wierklech net. Am beschten huet een den Botter e bëssen aus dem Frigo rausgeholl éier een domadder schafft. An do kënnt lo den Zocker derbäi. Ech ginn och nach d'Käre vun enger Vanillsstaang derbäi fir dass de Kichelche richteg gutt schmaacht. Lo kënnt nach e bësse Miel derbäi. An dann ass den Deeg eigentlech scho fäerdeg. Ech brauch elo nëmmen nach ze mixen. Deeg gëtt elo op enger gemieltener Surface schéin dënn ausgerullt an da kann ech meng Formen ausstiechen. Déi traditionell Shortbread-Form ass rechteckeg an zum Schluss gëtt nach eng Kéier mat der Forschett dra gepickt fir déi typesch Lächer dran ze man. Ech stiechen och nach e puer Stären aus, well ech déi sou gär hunn. Zum Schluss streeën ech nach e bëssen Zocker op d'Kichelcher an da kënne se fir eng Véierelstonn bei 170 Grad baken. Am Wochenende kommt man hier echt nicht durch die Leute. Sag mal, sollen wir zu einem anderen kleinen Markt gehen, der noch voll der Insider-Tipp ist? Klar. Da würde sich aber auch echt kein Tourist hin verlieren. Nee, und es ist so nah beim Borough Market. Was ist das denn? Das ist ein Scotch Egg. Das ist ein Ei mit Wurst drumrum und danach wird das Ganze noch frittiert. Und das schmeckt? Mhm. Mm. They're amazing. You have no idea. Seriously, they are amazing. Thank you. Mäi Whisky Marmalade Kuch ass en Hommage un zwee britesch Produiten, Whisky an Orangegebeess. Marmalade ass eigentlech en immenst battert Gebeess, mee an dësem Kuch ass dat perfekt. Als éischt schielen ech zwou Orangen a schneiden se dann a Scheiwen. Da pressen ech nach zwou Orangen aus an ech halen de Jus fir dono an den Deeg ze man. Lo mëschen ech Zocker, e Päckche Vanillzocker a Botter. An do komme lo 3 Läffel Marmelade derbäi. A 4 Eeër. Da kënnt natierlech nach Miel derbäi an och e bësse gemuele Mandele fir de Goût. A schlussendlech nach eng Fangerspëtzt Salz an den Orangejus. De Basisdeeg ass fäerdeg, elo arrangéieren ech meng Springform. Als éischt streeën ech e bësse brongen Zocker ënnen dran an dann arrangéieren ech d'Orangescheiwen an engem schéine Muster drop. An da kann den Deeg drop geschott ginn. Dat heiten ass en Upside Down Cake, also e Kuch deen de falsche Wee gebak gëtt. Dat Ganzt ka lo fir eng déck Stonn an den Uewe bei 180 Grad goen. Nodeems de Kuch 5 Minutte gerascht huet, kann ech en ëmdréien an dat ass wierklech ëmmer e ganz spannende Moment. Oh super, et ass eppes ginn. D'Orangen hu karamelliséiert an dat Ganzt richt scho richteg gutt. Mee elo kënnt et zu mengem Grand Finale, de Whisky Sirop. Ech schmëlzen 3 Läffele Marmelade mat 4 Läffele Whisky. Wann ee keen Alkohol benotze wëll, kann een och Orangejus amplaz huelen. Et ass wichteg, dass de Kuch nach waarm ass, wann een de Sirop driwwer schëtt. De Kuch muss elo nach e bëssen ofkillen a wärend där Zäit maan ech eng gutt Schlagsan fir derbäi. U sech kéint ee jo eng ganz normal Schlagsan derbäi zerwéieren, mee ech hu rausfonnt, dass Kanéil an Orange a Whisky super gutt beienee passen. Oh, das sind anscheinend die besten Donuts aus London. Die sehen echt lecker aus. Mm, das ist echt der beste Donut ever. Wann een un englesch Baken denkt, da falen engem normalerweis net direkt Brownies an, mee bei engem Baking Special konnt ech se einfach net ewech loossen. Ech hu lo grad mäi Botter mat enger Mëschung aus donklem an Mëllechschockela geschmolz, dat ka lo ee Moment ofkillen. Während där Zäit preparéieren ech de Rescht vu mengem Deeg. Als éischt kënnt elo eng Mammutportioun Zocker dran, ganzer 250 Gramm, ech dierf wierklech keng Kalorien zielen. Do kënnt elo e Pak Vanillzocker derbäi, ganz e bësse Salz an nach zwee Eeër. An dat Ganzt mëschen ech elo bis et ufänkt bleech ze ginn. Gutt, a lo kënnt de Schockela derbäi. Dat ass awer sou schéin e Moment. An dann zum Schluss kommen nach 85 Gramm Miel derbäi. De Brownie-Deeg ass fäerdeg, elo kann ech nach puer extra Ingredienten derbäi maachen fir e richteg gutt ze man. Nëss sinn natierlech e Klassiker, mee haut probéieren ech mol eppes anescht. Ech hunn White Chocolate Chips kaf a streeën déi elo drop zesumme mat Smoked Salt, gereechertem Fleur de Sel. De Brownie baakt elo fir eng déck hallef Stonn bei 180 Grad. Brownies with salt on them. Mm. Smells amazing, eh?